Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun." Wa qala aidan, "Kullu nafsin dha'iqatul maut," ila akhiril ayah, amma ba'du. Sadhâjâna para habaib sè bhâdhân kaulâ ta'dhimi, sadhâjâna para masyayikh, tokoh masyarakat, para ustad, wabil khusus Al-Mukarram Al-Mahbub, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Qadim Kiai Haji Hasan Fauzi Hasyim, Dewan Pengasuh Kiai Haji Samsuddin Nur. È dhâlem acara haul almarhum almaghfurlah Kiai Haji Nuruddin Musiri yang ke-11, pengasuh pertama, jhughân almarhumah Ibu Nyai Hajjah Ummi Salamah yang ke-13, tamaso' pendiri almarhum Kiai Haji Hasyim Mino. Terros terrang, bhâdhân kaulâ bhunten ta' lanjhâng lèbâr, sakejjhâ' saos. Kan bhâdhân kaulâ cè' payana, Pak. Dâri Pamekasan, malem bhâdhân kaulâ berangkat kol 12 malem. Sampè' Probolinggo pokol 6. Terros dâpa' dâ' Nurul Qadim pokol 9 lèbât. Dhâddhi cè' payana bhâdhân kaulâ. Apa-napa mè' sakejjhâ' kèyaè, karena pangajiân panèka saèstona, Pak, ta' osa nya'-bânnya' pangajiân. Pangajiân sakonè' poko'en èamallaghi, nèka sè pentèng. Artèna marè ngajhi bâdâ perubahan. Tèngka pola dân kaulâ sajân bhâghus, ibadah dân kaulâ sajân meningkat, berarti pangajiân oh, ghi' nampu paksa. Tèngghâl moy-tamoyan saos, dân kaulâ, ta' osa gang-tegang. Dân kaulâ coma bisa adu'aaghi, Pak. Moghâ-moghâ almarhum sareng almarhumah sè èyakhole è bulân mangkèn, kalerressan mangkèn bulân Molod, moghâ-moghâ ngaollè syafa'at Rasulullah, bisa alebbhâr dhusana, èparèngè tèra' kobhurra, èjhâuwaghi sèksa kobhur, fitna kobhur, tor moghâ-moghâ panjhennengngan èsabâ' neng tempat sè èridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Tor panjhennengngan sè hadir, moghâ-moghâ ghu-aghu èakowa ommaddhâ Kanjeng Nabi. Bâdâ è bingkèngnga mandhârâna Rasulullah. Tor tep-tep ngaollè syafa'at udmana Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Langsung saos dâ' tojjhuwân. Tojjhuwânna orèng mabâdâ hol nèka napa, napa? Tako' panjhennengngan ètanya'aghi orèng, "Pak, dâri dimma tè? Dâri dimma nom?" Hol. È dimma? Nurul Qadim. Apa tojjhuwânna hol? Jâwâb, Pak. Tojjhuwânna orèng mabâdâ hol panèka, pertama, tadzkiratan lil ahya, mènangka peringatan ka sè, makajâ, peringatan ka sè odi' bâdâna hol panèka. Jhâ' aromasa odi'â terros, Pak. Abâ' nèka bhâkal matè. Torè dhep kanto, Pak. Dâpa'aghin ka ampon. Nèka. Ampon. Nah, tinggal moy-tamoyan saos. Bilâ sè matèya, Kèyaè? Adâ' onèng, Pak, ghi. Patè kanto rahasia Allah. Apa-napa patè mè' ta' èkabâlâ, Kèyaè? Patè kan ta' èkabâlâ, Pak. Ma'lè panjhennengngan odi'na senneng è dhunnya. Mangkana patè nèka ta' èkabâlâ. Mon patè bânnè ka èkabâlâ, pas lagghu' malaèkat maot dâpa' ka pètton, kali kajâr malaèkat maot mokka' lembârân, pas aberri' pangomoman, "Durrahman korang 3 arè sè ècabudhâ." Adhu, ta' ngèdhâ tèdung. Bhender, Pak. Kamma otang bul-bul. Mangkana patè nèka ta' èkabâlâ. Tor patè nèka dâtengnga mendadak, Bu. Èarep otabâ ta' èarep, patè mesthè dâteng. Èkatako'en otabâ ta' èkatako'en, patè mesthè, karena patè nèka dâtengnga mendadak, Pak. Bâ' la yap-siyap bhâbhânjhân. Sabâb terros terrang bhâi, Pak, saporana orèng mangkèn panèka sibuk long-mapolong sangona odi', tapè ta' sibuk long-mapolong sangona bhender. Èkatako'en otabâ ta' èkatako'en, patè mesthè dâteng. Bâdâ tatangghâdhân ghulâ tako' sè matè sampè' buru ka Jember. Nèng-onèng malaèkat maot nantos è Jember. Dâri panèka ngèrèng kita ghi' andi' kasempadhân kaangghuy long-papolong sango, Pak. Sabâb judulla hol. Èngghi? Mabânnya' namen panjhennengngan pong-pong bâdâ è dhunnya, jhâ' namen bhâko malolo. Coma, dhân ghulâ sareng panjhennengngan moghâ-moghâ ta' sala atamennan. Amin. Orèng namen pao mesthè abuwâ, ta' kèra abuwâ kacang. Orèng namen kacang mesthè abuwâ, ta' kèra abuwâ pao. Artèna, orèng namen bhâghus è dhunnya, ghu'-agghu' bhâkal molong buwâna. Namen jhubâ' è dhunnya, ghu'-agghu' bhâkal molong buwâna. Tergantung ka sè namen. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Adâ' seppè. Roko' solang pasowot. Jâwâb Qur'an nèka, Pak, ma' lè lemmes atè nèka, ghi. Èolanga polè. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Nah, sapanèka ghi' nembu othèk. Ajâwâb Allah ghi' nembu othèk, berarti imanna panjhennengngan iman othèk. Bhunten, Yai, jhâ' bellum matè. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Sapa-sapa orèng ngalakonè amal bhâghus, Tekka' sè teppong mèbâr kènè'en, Pa'. Yarahu, ghu'-lagghu' bhâkal èpaddhângaghi bâlessanna sareng Allah. Tapè sabhâligghâ, "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Sapa-sapa orèng ngalakonè amal jhubâ', nèka dhâbuna Allah, bânnè dhâbuna dhân kaulâ, Pa'. Kaulâ ghun madhâpa'aghi. Namen amal jhubâ' tekka' sè teppong mèbâr kènè'en, Bu. Yarahu, ghu'-lagghu' bhâkal èpaddhângaghi bâlessanna sareng Allah. Tergantung ka sè namen, Pa', ghi. Atau merdua. Bâdâ aèng ka kana'ya. Nah, sowara dhân kaulâ maklum, Pa', dhân kaulâ bân malem rèng cerrè. Malem dhân kaulâ ghi' ngèssè'è pangajiân è Mekkasân, lobâr kol 12, langsung dâ' ka'dinto dhân kaulâ. Dhâddhi paya nèka sowara ampon para' tadâ'. Iyâ, Jong. Kanto nomer sèttong. Dhâddhi, tojjhuna orèng mabâdâ hol, pertama, tadzkiratan lil ahya, mènangka peringatan ka sè odi', jhâ' abâ' nèka bhâkal, sè nomer dua, tojjhuna orèng mabâdâ hol, di samping tadzkiratan lil ahya, sè nomer dua, idkhalus surur lil mauta. Amaso'aghi kabhunga'an dâ' sè sèdhâ. Mon sè sèdhâ nèka iyâ hol, Pa'. Bhunga ahli kobhur ka'dissa'. Apa-napa? Sabâb orèng sèdhâ nèka, Pa', orèng ahli kobhur, dhâbuna Rasulullah, "Kal ghariqil mughawwitsi." Akadhiyâ orèng tasellem sè bhuto partolongan. Dhâddhi ahli kobhur ka'issa' bângessa pon panjhennengngan orèng tasellem ka'issa' bhuto partolongan. Pasèra sè wajib nolong kèyaè? Èngghi napa potona sè odi'? Yantadhiru da'watan talhaquhu. Ahli kobhur panèka tos-nantos du'a talhaquhu sè bisa madâpa' dâ' ahli kobhur. Nantos du'a bân arè ka'issa'. Èng panjhennengngan ta' onèng. Sibuk sonamen bhâko. Kaulâ lèbât kaangghuy bhâko kabbhi, yâ. Di Parso Mekkasân, Pa'. Sareng panitia ampo kennengngan bhâko, yâ, sampè' dâ' Situbondo, yâ, pon. Dhâddhi ahli kobhur ka'issa' nantos du'a, bân arè nantos du'a ka'dissa'. Du'ana pasèra kèyaè? Pertama, min ibnihi. Du'ana ana' sè tos-dântos sareng ahli kobhur. Sokkor kita andi' ana' bhâghus, andi' ana' soleh, enga' sabbhân bâkto, sabbhân sa'at, enga' dâ' bângaseppona sè ampon sèdhâ, Pa'. Nèka pentingnga orèng andi' ana' soleh. Orèng andi' ana' soleh panèka lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân essèna, Pa'. Dhunnya bân essèna ghi' lebbi bhâghus andi' ana', apa-napa, Kèyaè? Dhunnya bisa tadâ'. Bhender. Roma bisa katonon, tapè panjhennengngan sèdhâ matè, duwâna ana' sè aghili para rabu. Tung. Nomer duwâ', sè tos-dântos sareng ahli kobhur, Bu. Duwâna pasèra, Kèyaè? Au akhihi. Duwâna tarètan. Di samping ana' sè tos-dântos sareng ahli kobhur, duwâna tarètan. Sokkor, kita andi' tarètan ghus-bhâghus, enga' ka tarètanna sè ampon sèdhâ. Sè rèpot mon dâ' sè ghenna'a. Nèka pidato ta' omes kaulâ. Ana' ta' enga', tarètan ta' enga', sè adu'aaghi ahli kobhur. Sèra sè adu'aaghi? Ana'na ta' enga', tarètanna ta' enga'. Terrosanna hadis, "Au shadiqin lahu," duwâna kanca. Mangkana kita nèka palebur kanca noro' kolom majlis sholawat. Tako' panjhennengngan ta' sempat adu'aaghi bângaseppona kanca kolom panèka, Pa', ghi. Palebur noro' kolom jhâ' ambu. Ambu. La-mala panjhennengngan mon ngennèng kolom, pabhunga, Pa'. Alhamdulillah, kolom kennèng sèngko', biyasana bhunga ngennèng kolom. Abâ, ètunda. Ta' siap, jâ. Ya, dhâng-kadhâng orèng noro' kolom, ya kor ka dhâghâng. Iyurna 5.000, kan lobâr sot kopina, ya. Ya, kor ka dhâghâng, orèng neng kolom panèka harus siap tacorok, Pak. Karena adu'aaghi para bângaseppo. Dhâddhi, moghâ-moghâ almarhum, almarhumah Syekh Kholeh ngaollèya syafa'atta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bisa apolong ghu'-agghu', tor jhughânan panjhennengngan tamaso'a orèng sè cinta dâ' Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabâb Kanjeng Nabi ka'dinto, Pak, aropa'aghi uswatun. Maka jhâ' nè'-binè' sè ajâwâb. Uswatun. Artèna conto sè bhâghus. Dhâddhi pola bâdâ orèng nyamana uswatun hasanah, nèka conto sè bhâghus. Di Indonesia mangkèn, Pak, ghi, krisis terbesar adalah krisis uswatun, krisis keteladanan. Di Indonesia panèka kebanyakan mau'idhah hasanah, tapi sedikit uswatun. Mau'idhah hasanah penting, tapi uswatun hasanah lebih penting, Pak. Nèka bân bhâktèghi ponten kaulâ. Saporana, Pak, kaulâ sapora kaadâ'. Orèng mangkèn nèka ghun pènterra aberri' conto, coma ta' pènter dhâddhi conto. Èolènga polè. Orèng mangkèn nèka ghun pènterra aberri' conto, coma ta' pènter dhâddhi conto. Lah, Kanjeng Nabi nèka dhâddhi conto. Nyoro abhâjâng, salèrana asholat. Nyoro apasa, salèrana apasa. Mon neng mangkèn ghu ta' ghun pènter nyoro. Ngajhi, Jong, ngajhi, Jong, ana'na èodok èpeccot. Ah, bân ko-roko'an. Kemma sè ro ghellem ètoro'. Buka. Nèka sowara tadâ' dân kaulâ, Pak. Angon mèrengngaghi ongghuwân. Mon mèrengngaghi kan saè, Pak. Bisa aroko' nè. Ngabi' sè napa lencer, Pak. Kaulâ wat-towadhân bettès mretteng. Hah, ngarasa ghu nyaman dhâddhi kèyaè. Saghu nyaman dhâddhi habib, nyaman ta' nyaman dhâddhi kèyaè? Mon nyaman, ghântè. Nyaman kana' dhâddhi kèyaè, konjhângan malolo, berkat jâ-rajâ, jân. Pas ya kor ka berkat. Ghântè tugas kèyaè. Sarè, Pak. Tugas kèyaè ghântè. Jhâ' dhâng-kadhâng adâ' bhendherra kèyaè. Terros kajâ-majâ mè' kèco'. Orèng lambâ' nèka, Pak, dhâbuna abah kaulâ, "Cong, orèng lambâ' rè, Cong, jhâ' èngghân ka pottrana kèyaè, Cong. Dâ' ajâmma ta'dhim orèng lambâ'." Mangkana orèng lambâ' kanto di-mandi, mangkè ta' asakola. Kamma orèng lambâ' asakola. Coma di-mandi, Pak, orèng lambâ'. Dhâddhi ta'dhim dâ' ghuru, dhâddhi ta'dhim dâ' kèyaè, jhâ' èngghân ka pottrana kèyaè, ka ajâmma kèyaè tako'. Lambâ' ajâmma kèyaè ngakan bherrâs ompamana, èlang-lang na' potona, Pak. "La, Cong, ajâmma kèyaè, Cong, ajâmma kèyaè." Marè ngakan ajâmma kèyaè, ondur ajâmma, karèna ka sè èbâcco orèng lambâ', Pak. Mon mangkèn, pas bâdâ ajâmma kèyaè ngakan bherrâs, ajâmma kèyaè, ajâmma kèyaè, bâ, èpèlpal. Cobâna rèng lambâ' ta' kennèng lèngkaè, Cong. Kaulâ pagghun enga' dhâbuna abana. Arapa, Ba? Mè' ta' kennèng lèngkaè cobâna rèng lambâ'? Abâlâdhi, Cong. Arapa polana? Karna cobâna rèng lambâ' rè, Cong, bâca sodikkèr, Cong. Orèng lambâ' rè, Cong, makè ngoca' "Walallallin", Cong, ngabbher, Cong. "Walallallin." Lèsanna potol, coma atèna tembus dâ' ka Allah. Mon mangkèn, makè ngoca' "Walallallin", mala. Terros, Pak. Kaulâ kanto ro-soro, bânnè kèyaè, kaulâ ghi' jhâu tingkat kèyaè. Ro-soro. Soro terros, terros. Kan èro-soro. Terros? Kan èro-soro. Kurang lebih 23 taon Rasulullah ampon bisa ngobâ kabâdâ'ân. Minadz-dzulumati ilan nur, dâri kabâdâ'ân petteng èobâ dâ' kabâdâ'ân tèra'. Artinya, kita jadi umat Islam, kita jadi umat yang beriman. 23 taon Kanjeng Nabi sè berjuang baru tuntas. 23 taon, bânnè 2 taon. Gus Dur, Allahummaghfir lah, ghun 2 taon la kabhuru sè èpatoron. Kanjeng Nabi 23 taon. Tantona Rasulullah è dâlem ajuwangngaghi aghâmana Allah, ta' lepas dâri rintangan, tantangan, hambatan, rayuan silih berganti. Perjuangan bukan jalan mulus, tapi perjuangan penuh dengan ona' dan duri. Apa-napa mè' sukses Kanjeng Nabi? Pertama, dakwah Rasulullah ka'dinto, Pak, didasari kalabân akhlakul. Pakajâ, akhlakul. Kanjeng Nabi ngajhâk ommat, akhlak sè pakadâ'. Ta' ko'-nako', bhunten. Mon pamimpin mangkèn kan kenceng ko'-nako'. Bân mon ta' atoro' engko', bân pinda ka Jember, bân. Ko'-nako'. Kanjeng Nabi, bhunten, akhlak yang dikedepankan. Mangkana banyak orang yang masuk Islam karena akhlak. Nèka dhâddhi pelajaran dâ' dhân kaulâ sareng panjhennengngan. Panjhennengngan mon nyarè pamimpin, mimpin napa saos? Mimpin ommat, mimpin rakyat, mimpin santrè, mimpin morèd, mimpin binè. Cari pemimpin yang berakhlakul karimah. Bânnè pènter, Pak. Mangkèn nèka bânnya' rèng pènter, cuman nggak punya akhlak. Dâ' artèna, syukur kalau kedua-duanya dimiliki. Ilmunya tinggi, akhlaknya bagus. Pèlè. È sèttong bâkto, Bu, Bu, nèka lèngkali kajâr dhikana kèyaè ta' onèng ajâwâb. Manabi dhikana kèyaè, Bu, ka'dinto. Bânnè, Bu, ghâ. Coba'a polè. Tako' ghu'-lagghu' bâdâ pangajiân, Pak. È dhikana kèyaè sè kaghu langsung praktek. Torè, Bu, coba polè, Bu. Nah, kèngèng. Mon kakè lakèn ghulâ ta' ajâwâb, ta' atanya ka toko ta' ajâwâb. Coma coba so ghulâ, Pak. Ento sampèyan. È sèttong bâkto Kanjeng Nabi mèyos ka masjid, nèka akhlakka Kanjeng Nabi. Madâ ètendhek. È tengnga parjhâlânan mèyos ka masjid, Kanjeng Nabi èadhâng bân mosona. Nèka Kanjeng Nabi entar ka masjid, èambâ' moso. Panjhennengngan entar ka masjid, èambâ' moso. Aroko' ngabi' du lèncèr. Èambâ' bân mosona, dihadang oleh musuh bebuyutannya. Ècobâi Kanjeng Nabi, Pak, è bâkto sobbhu. Sorèng kafir, ècobâi Kanjeng Nabi mèyos ka masjid è bâkto sobbhu, coba sobbhu. Bâ' malessa Kanjeng Nabi, ècobâi sareng rèng kafir. Dâri tèngghin akhlakka, Bu. Kanjeng Nabi ta' males jhubâ'. La'-mala' Kanjeng Nabi tabassama, mèsem Rasulullah. Ècobâi orèng mèsem. Wuh. Bâdâ lèngkali kajâr panèka ècobâi mèsem. Saè nèka manabi èlampa'aghi sareng panjhennengngan, ghi, dhâggi'. Panjhennengngan palèman dâri pangajiân salang coba. Ghi' mèsem apa nèka? Kalagghun polè Kanjeng Nabi mèyos polè ka masjid, èadhâng bân mosona, ècobâi Kanjeng Nabi, dhu. Bhunten, Kanjeng Nabi ta' males jhubâ', mèsem Rasulullah. Dâri tèngghin akhlakka. Ketiga kalinya, Rasulullah mèyos polè ka masjid, èadhâng polè bân mosona rèng kafir. Ècobâi Kanjeng Nabi, bhunten ta' males jhubâ'. Baru keempat kalinya Rasulullah mèyos ka masjid, sè nyopaè tadâ', Pak. Èsarè bân Kanjeng Nabi, mosona èsarè bânnè patèna. La-mala Kanjeng Nabi adhâbu, "Dâ' emma orèng sè ngolok salam ri'-bâri'." Copa èangghep salam, Pak. Ya Allah. Mon panjhennengngan ècopaè orèng, pas tadâ' sè nyopaè kan laèn jâwâb. "Dâ' emma orèng sè bellek perrot." Kanjeng Nabi bhunten, "Dâ' emma orèng sè ngolok salam ri'-bâri'en." Ternyata sakè' mosona Kanjeng Nabi. Èpangghi jâ' sakè', Bu, ghubâr Rasulullah ka dâlemma. Èpanggil istri tercinta, Siti Aisyah. Kanjeng Nabi manggil binè ngangghuy akhlak. Ta' mapas, bhunten. Nèka sopajâ ètèndhâ, Pak. Manggil Siti Aisyah, bânnè pas èpanggil, "Sa, Sa, bâdâ bân Sa." Bhunten. Mon ommaddhâ kan mapas ngolok binè. Binèna Fatimah langsung, "Ma, bâdâ, Ma, kopi duwâ', Ma." Kanjeng Nabi bhunten ngangghuy akhlak manggil binè, "Ya Humaira, ta'alli." Nèka Kanjeng Nabi. "Ya Humaira, eh, tang alè' sè mèra ngodâ. Ta'alli dâ' enna', Lè'." Senneng ta' senneng rèng binè? "Wahai adikku yang kemerah-merahan." Aduh, senneng. Saè nèka ma' lè budhâ ghunana ngajhi, praktèkaghi. Bi' panjhennengngan dâggi' nèng tèng berkat, nyambâ' bân sè binè, langsung koca', Pak. "Iyâ, Humaira." Ko' ta' kata kerjat. Pabila tang kaka' rè. Pangajiân lè' ke Darussalam dâri Mekkasân. Lakar, Bu, kolè'en Siti Aisyah ka'dinto potè acampor mèra. Nga' rèng bârât ka'dissa'. Mangkana bân Kanjeng Nabi èpanggil, "Ya Humaira, wahai adikku yang kemerah-merahan." Èngghi manabi mèra ngodâ, Kèyaè, mon binè ghulâ jelleng, Kèyaè. Olok sè nyennengngaghi mèghâ leng-jelleng. Nèka polana binè jelleng, mah, ya olok, leng-leng, bâdâ bân leng. Nèka jujur coma nyakè' panèka. Jujur coma menyakitkan. Polana sè binè gendheng, la karè gendheng ongghu, Pak. Langsung ya olok maradheng dhuli dheng, ta' ollè nga' panèka. Polana sè lakè' tekkok, tengngana tekkok, wah, ya olok bân sè binè, kok. Dhâddhi kadhi ponapa, Kèyaè? Mon binè ghulâ celleng kolè'en, Kèyaè, sopajâ senneng, Kèyaè. Panggil, Pak, wahai adikku yang hitam manis. Saka'dinto. Èngghi manabi hitam manis, Kèyaè. Mon binè ghulâ cè' celleng, yâ. Jhâ' bhânnarè alako bhâko. Mon cè' cellengnga panggil, "Wahai adikku sè celleng potton." Coma kor potton, kor jâ-jâ nèka, Pak. Andi' apa, Humaira? Nèka ghulâ ta' andi' napa, Rasul. Nèka coma korma, sabâgiyân riwayat rotè. Yâ, dimma, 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 dimma. Èpondhut rotè, èsapotaghi dâ' mosona sè nyopaè bhânnarè polana sakè'. Mosona èsapot bân Kanjeng Nabi, ya Allah. Bâdâ è Kalikajar, mosona èsapot. Jhâ' ngoca' bânnya', bâdâ kèng ta' nemmonè. Saampon dâpa' è compo'na mosona ètok-tok bân Kanjeng Nabi, tok, tok, tok. Sabâb ghi' ta' Islam. Abhettak dâri dâlem, jhâ' bhâjingan. Abhettak. Sapa lowar? Èjâwâb laonan bân Kanjeng Nabi, "Sèngko'." "Sèngko' sapa?" "Muhammad." "Muhammad sapa?" "Langganan èntè. Langganan copa'." Saamponna èbukka' labâng, adhu panjhennengngan songkan èngghi, ka'dinto, ka'dinto. Ngejjhit rèng kafir, Pak. Tang moso partama Muhammad nyapot kaadâ' ka sèngko', tang kanca padâ bhâjânganna sampè' satèya ta' dâpa' dâ' enna'. Oh, dâ' iyâ Islam. Kontan pada waktu itu langsung maos syahadat. Ya junanèpon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Rasulullah." Pas maso' gara-gara ponapa? Gara-gara akhlakul karim. Terus. Sè nomer dua, nèka sopajâ ètèndhâ sareng kita. Kunci kesuksesan Rasulullah membina umat, Allah punya resep, "Fasbir li hukmi rabbik, wa la tuti' minhum athiman aw kafura." "Wadzkurisma rabbika bukratan wa asila, wa minal laili fasjud lahu wa sabbihhu lailan tawila." Nèka kunci kesuksesan. "Fasbir li hukmi rabbik," sabarlah engkau Muhammad di dalam menjalankan hukum-hukum Allah. Seorang pemimpin mon terro sukses, mimpin napa saos? Kodhu andi' sèfat. Mau kaya, modalilah dengan kesabaran. Mau naik pangkat, modalilah dengan kesabaran. Mau sukses di bidang keilmuan, modalilah dengan kesabaran. Dhâddhi mon ta' andi' sabbhâr, Pak, ghi, ambu jhâ' dhâddhi pemimpin. Malè ta' mengngè. Coma sè maksod sabbhâr neng anto bânnè neng-enneng. Sabar bukan berarti diam. Nèkè ètampèlè entar, neng-enneng. Èghutto cèthagghâ, neng-enneng. Ètèmpak neng-enneng. Èjhângkangaghi, neng-enneng. Nèka bânnè sabbhâr, dunggu. Sabar dalam Islam, as-sabru fil Islam quwwatun fil muqawamah wal istimraru bil jihad. Sabar dalam Islam adalah teguh dalam pendirian, mau bekerja keras, tidak cepat putus asa, tahan bantingan, ulet dan tahan uji. Artè ghâmpang sanèka, Pak, sabbhâr nèka endâ' alako. Napa? Bânnè neng-enneng sabbhâr nèka. Panjhennengngan bhâkon terro sukses, kodhu sabbhâr. Artèna bânnè marè namen pas neng-enneng. Pangoca' sambi ju'-toju' dinah tang bhâko pacan la ta'ala. Alatong kembulin, yan. Ta' èsèremma, ta' èberri'in bhuthok, Pak. Cèlèker. Sè nomer tello', kunci kesuksesan Rasulullah membina umat. "Wa la tuti' minhum athiman au kafura," kata Allah, "Janganlah engkau ikuti Muhammad orang yang banyak dosa, apalagi orang kafir." Niki ayat terang-terangan, Pak. Manusia hidup tidak lepas dari pergaulan. Oleh karenanya, hati-hati cari teman. Tè-ngatè nyarè kanca, Pak, ghi. Bu. Duh, la kalepaè. Bu. È bârâ', Bu. Aduh. Nyarè kanca tè-ngatè, Pak, ghi. Nyarè kanca sè bhâghus, malè noro', ibarat kulit sapi. Nèng malè mantep, Pak. Onèng kolè'en sapè. Kolè'en sapè mon akanca Qur'an, insyaallah tiap saat, tiap waktu dicium oleh umat Islam. Èghâbây kolè'en Qur'an. Kolè'en sapè. Panjhennengngan ngajhi, "Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Shadaqallahul adzim. Ètotop Qur'an, èsiyom kolè'en. Kolè'en sapè siyom. Coba kolè'en sapè akanca kaju. Minimal lèma kalè èbhukbhuk jhâ' ommat Islam jidur. Bi-lebbi sè mokol teppa' ka sè bhâlenger. Sampè' duwâs, pon. Mon Jum'atan jidur èpokol, tur. Tur, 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 tur. Tur, tur, tur. Tur, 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 tur. Tek, tek, tek. Tur. Mè' èbhukbhuk, Kèyaè, kalèro nyarè kanca. Jhâ' akanca Qur'an kolè'en sapè terbang ghellâ' èlèng tampèlèng. Drung, trong, trong, drung, trong, drung, trong, ètampèlèng kolè'en sapè. Mè' ètampèlèng, Kèyaè, kalèro nyarè kanca. Bi-lebbi terbang Sumenep, aduh, èpos ceplos. Katak, katak, katak. Èpos ceplos kolè'en sapè. Bi-lebbi gendheng, onèng gendheng. Ul-daul kok gendheng, aduh, èbâk seblek, Pak. Enta' tok ta' gendheng, enta' tok ta' gendheng, ya. Binè sebbella kèya kalèro nyarè kanca, jhâ' kanca Al-Qur'an èsèyom. Akanca kaju, èbukbuk, ètampèlèng, èpoceplos, èbâk-sebbellâk. La sapanèka jhughân manossa, Pa'. Manossa ngèrèng kèyaè, ngèrèng habib, ngèrèng saos. Sanajjhân ta' onèng ngajhi, ta' onèng ngajhi ngèrèng kèyaè. Palèng sakonè' iyâ lok pènter. Nèng soalè. Jhellingngaghi pangèrèngnga kèyaè, pangèrèngnga habib, ètabâng sapa dhiyâ. Nèka terro, rokon terro, padahal ta' onèng ngajhi kala. Kèng lewat magawat sapanèka, bân masurban. Coba manossa noro' malèng. Bâ' iyâ la kapènter, hati-hati cari teman. Al-mar'u ala dini khalilihi. Manusia itu bisa diwarnai oleh temannya, Pak. Panjhennengngan mon terro anilaya orèng, ta' osa mèng-ghimèng, congo' kancana. Rè orèng rè bhâghus apa enjâ', ta' osa mèng-ghimèng, congo' kancana. Anu, kana' cè' adebbhâ andhâp asor, oh, cè' akanca pènter rowa, kanca. Oh, bânnèyan so sèttong rowa, dâ' karèna jhâm rowa. Oh, cè' akanca dâno rowa. Hati-hati cari teman. Sè nomer empa', ampon ghulâ lesso aghi. Sè nomer empa', kunci kesuksesan Rasulullah membina umat, "Wadzkurisma rabbika bukratan wa asila," kata Allah. Banyak-banyaklah menyebut asma Allah bukratan, di waktu pagi, wa asila, maupun di waktu malam. Dhâddhi, napa artèna? Panjhennengngan mon terro ghâmpang tekka hajhât, napa saos adhâghâng tekka hajhât? Ta' cokop bekerja, ta' cokop. Tapè kodhu semma' ka Allah. Dekati Allah. Mon orèng semma' ka Allah, insyaallah ètolong bân Allah. Sabâb terros terrang mangkèn nèka sè enga'a ka Allah nantos sakè'. Mon la sakè' ka mèghi letter-ketteran, buru Allah sebbut-sebbut. Bhender? Entar ka puskesmas, jhâ'. Sakè' ter-ketteran, ètonton sakompoyya. Wah, buru Allah sè kalowar. Allah. Allah. Sè nyebbhut Allah nantos sakè'. Kadhâng-kadhâng sè nyebbhut alhamdulillah, sè nyebbhut alhamdulillah ghi' nantos derrep. Ongghu mala ngakan satè ghulè sambi tonggul to'ot, 10 sojjhin sè èorot, greg, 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 derrep kalowar, gek, buru, alhamdulillah, ya. Jhâ' nantos derrep panjhennengngan sè maos alhamdulillah. Panjhennengngan lastarè alaksana'aghi kalakowan bhâghus, aderrep otabâ ta' aderrep dianjurkan baca alham. Lebih-lebih kalau sudah ada panggilan Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan kassa' undangan Allah. Undang Allah panjhennengngan. Adâ' pagghun nyèram bhâko, jalapor. Sabâ' tèmbhânna ghâllu. Abhâjâng ghâllu, Pa'. Parkara marè bhâjâng, sèraman ta' marè, èntarè polè. Dâ' nèka, ghi. Sabâb ghu'-agghu' nèka, Pa'. Ghu'-agghu' pangomoman, karèng kali kajar, Pa', nèka. Ghu'-agghu' pangomoman, mon kiyamat. Sè ètanya'aghi kaadâ' sareng Allah, bhâjâng, bânnè bhâko. Bân bhâkon maso' ghudhâng dimma, per kilo bârâmpa. Ta' tanya nèka, bhunten. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah sholatuhu. Ghu'-agghu' sè ètanya'aghi kaadâ' è ajunanna Allah nèka bhâjâng. Mon bhâjângnga bhâghus, amal-amal sè laèn èangghep bhâghus. Dhâddhi bhâjâng nèka imam. Mon bhâjângnga bhâghus, amal sè laèn èangghep bhâghus. Tapè mon bhâjângnga budhu, èkarèna terros ka pèssèna ghârusun. Sakèng pentingnya sholat, sampè' sholat panèka èompama'aghi, diumpamakan karra'si fil jasadi, bagaikan kepala yang ada di tubuh kita. Ibarat anggota bhâdhân, Pa', sholat nèka cè'. Pakajâ, sholat nèka cè'. Bâdâ cè' nèka. Nah, mon tako' bâdâ sè tadâ' mungkin. Mangkana cèthak sabâ' è attas. Nèka sholat. Orèng ègheppa' tengnga'anna, tar, insyaallah masih senyum. Bilâ bisa gheppa' bhâkalla, mènta gheppa' polè. Orèng ègheppa' mon tengnga, insyaallah masih senyum. Bilâ bisa gheppa' bhâkalla, mènta gheppa' polè. Jhâ' ala-pola manossa ègheppa' cèthagghâ mèsem. Terro onènga ghulâ. Bâdâ rèng Kalikajar ègheppa' cèthagghâ mèsem. Abu larang cèthak solat. Manossa tadâ' tanangnga, insyaallah masih hidup. Bâdâ rèng tadâ' tanang odi' ta' ènggi, Pak? Manossa tadâ' sokona, insyaallah masih hidup. Bâdâ. Manossa tadâ' tanangnga, tadâ' sokona. Sokona tadâ', tanangnga tadâ'. Odi', Pak, kaulâ mangghi'i Bluto Sumenep, tadâ' tanangnga, tadâ' sokona, odi', Pak. Jhâ' la-pola, manossa tadâ' cèthagghâ odi'. Terro nènga kaulâ. Bâdâ orèng Kalikajar tadâ' cèthagghâ odi'. Mon bâdâ kèng din-dâdin. Artèna orèng sè ta' abhâjâng panèka dhâbuna Kanjeng Nabi, padâ sareng bhâdhân tadâ' cèthak alias din. Makajâ din. Cora' bânnya' din-dâdin. Pokokna jhâ' ta' abhâjâng din-dâdin, ka sè nompa' Honda. Dhâddhi mon terro ta' koca'na din-dâdin, abâ. Dhâddhi mon bâdâ undangan Allah, dhuli sergep, ma'. Adâ' teng-ngènteng abu mon èondang bupati, èondang Pak Camat, èondang Dandim, èondang Kapolres, èondang Aji menghadiri resepsi pernikahan. Can rèng dhisa sepsiun. Ghi' rè-sorè la èsettèl lakè binè, Bu. Èonjhâng ajhi. Sè ngalè' dhâggi' èonjhâng ajhi, Lè'. Tebâ' sè nyap-ghârnyap lo, Lè', angghuy, Lè', sè kèrèman dâri Malaysia. Sanggul sè nga' ghâddhâng lo, Lè', angghuy. Padahal cèthagghâ kènè'. Sè nga' sampèr lèngkot, Lè', angghuy. Mantan dhâggi', Lè'. Èonjhâng ajhi. Jhâ' kaloppaè polè, Lè', sandal sè tèngghi adâ', ro. Sè lakè' ngangghuy jas BHS Lamiri, cap kacobhung, cap Abu Yaman. Kamma bâdâ orèng entar ka mantan, akalebbi bâ'-jubâ'. Teng-ghânteng, kè' lakè'en teng-ghânteng, nè' binè'en teng-ghânteng, èonjhâng manossa. Solat èonjhâng Allah. Yang namanya parfum. Mè' amonyè. Sè anyama parfum orèng entar ka mantan karè satengnga kopè. Kaulâ tidak abâi-ghâbâi, nèka kenyataan, ghi. Parfum sè ta' toman èbukka' neng lomarèna, èbukka' bân sè lakè', krek! Sè binè' ngoca' ka sè lakè', "Mas, semprotkan, Mas." Embu èsemprot tengngana bân sè lakè'. Monyèna parfum. Sè lakè' marè adhândhân, kaulâ ta' bâi-ghâbâi, kaulâ acarèta orèng entar ka mantan. Marè adhândhân nantos è lowar neng Hondana, bhender. Karè sè binè' ghi' abheng-obheng è kaca, adâ' bhenderra kaca. È sekkèng kanan, è sekkèng kiri, can dhibi'en ma' lè matoteng-entengan. Èngghi mon sè koros, Bu, è sekkèng matoteng-entengan, mon sè lempo. È sekkèng sè kanan, ngolpa. Marè adhândhân sè binè' kalowar dâri kamarra, entar ka sè lakè', negghu' ka bâuna sè lakè'. Karna sampèrra rèngkot, serret, amonyè sampèr nèka, Pa', mon ajhâlân. Bret, bret. Kan sè ka'dinto. Èonjhâng manossa ampon teng-ghânteng, aom-ro'om, èonjhâng manossa. Mangkèn solat undangan Allah. Pa'. Nèngghi polè. Anu nèng kalè kaloppaè nèng kalè. Kita lagghu' nèng. Pa'. Nah, kaènga'è. Èngghi. Èonjhâng manossa, kalambhi teng-ghânteng, aom-ro'om. Mangkèn solat undangan Allah. Èondhâng Allah panjhennengngan. Bâ' èangghuy jas. Èonjhâng Allah, aos kaos. Sè la kaosè nyè'-nyè'. Ghi' bâdâ bâcana, bâdâ bâcana è budi, Semin Cibinong. Torè napa, Pak? Jhâ' lik-tabâlik, Pak. Panjhennengngan ngadhep ka mattowa, ngadhep ka mattowa, èpènco' songko' nèka, non, BH sè èangghuy, ngadhep ka mattowa, solat ngadhep ka Allah. Wah, ghun kè'-markè' è pèngghirra ghentong bhâko. Mèrè nyèram, pas abhâjâng mennot-mennot tengnga. Allahu Akbar, jhâ'. Sami Allahu liman hamidah, melikum-melikum, buru panèka. Sè ghu ta' onèng ghun rèng bhâjâng tengnga bhâko. Napa ta' ollè, Kèyaè, bhâjâng tengnga bhâko? Ollè. Napa ta' ollè, Kèyaè, bhâjâng tengnga sabâ? Ollè. Kor pasopan, Pak, ngadhep ka Allah. Masa' kalambhi panyèraman èangghuy bhâjâng? Nèka nyaman kalambhi AC, DC, ka listrik bisa, ka aki bisa. Panyèraman bisa, pabhâjângan. Torè jhâ' lik-tabâlik. Bon, terakhir, Pak, ghi, terakhir. Bu, amè ngaraong kana. Terakhir, onèng terakhir? Èngghi terakhir, onèng. Lekkas marè sih. Sè terakhir, kunci kesuksesan Rasulullah membina umat, "Wa minal laili fasjud lahu wa sabbihhu lailan tawila." Nèka artè ghâmpang sanèka, Pak. Panjhennengngan mon terro ghâmpang tekka hajhât, terro sukses, palebur jâgâ tengnga malem. Kol 12 ka attas, "Wan nasu niyam," è bâkto manossa parappa'na asarèn, panjhennengngan jâgâ, Bu. Bu. Kaulâ atanya'aghi, jâwâb, kè'-lakè' ta' osa jâwâb. Lakèna panjhennengngan jâgâ tengnga malem? Jâgâ? Apa lo? Jâgâ, Bu? Alhamdulillah, mon lakar jâgâ ongghu. Coma ètanya'aghi polè, saghulâ napa sè jâgâ? Jâgâ. Mon lakar jâgâ ongghu tahajjud tekka' duwâ' raka'at, solat hajat tekka' duwâ' raka'at, nyo'on dâ' ka Allah, insyaallah. Coma ghulâ messen ka nè'-binè', Bu, manabi jâgâ tengnga malem, jhâ' sampè' mabingung malaèkat sè ajâgâ malem. Malaèkat sè ajâgâ malem karè neggu' pulpen sè nyateddhâ. Oh, ya' bun Jatima tahajjud rèya, tang bâgiyân rèya. Ngaghâ ècateddhâ so malaèkat, abbo, akemmè. Bingung malaèkat. Akhèrra sè lakè' jâgâ kèya, kalèthèk, terro buntè' so malaèkat, sènggu' entar ka jeddhing, ngala' wudu, èterro buntè' so malaèkat sè lakè', abâ' entar ka budiyân makanè sapè. Sialan jân malaèkat. Tahajjud tekka' duwâ' raka'at, solat hajat tekka' duwâ' raka'at, insyaallah, ponapa sè èkahajat panjhennengngan, insyaallah bhâkal èkabbhulin sareng Allah Subhanahu. Kesimpulan ceramah kaulâ mulai awal sampai akhir disimpulkan mangkèn. Kalau kita ingin sukses dalam hidup, di bidang ponapa bisaos, pertama, harus mau bekerja keras. Yang kedua, jangan jauh-jauh pada Allah, tapi dekati Allah. Insyaallah, ponapa sè èkahajat panjhennengngan, insyaallah bhâkal èkabbhulin sareng Allah Subhanahu. Sadhâjâna panèka dhân kaulâ mulai awal sampai akhir nerrangaghi panèka sombher Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri panèka dhân kaulâ marasa ta'dhiman wa tafrihan wa tasykuran lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhân kaulâ marasa berterima kasih, marasa hutang budi atas bâdâna Kanjeng. Moghâ-moghâ panjhennengngan sè hadir è sèyang mangkèn, moghâ-moghâ ghu'-agghu' yakowa ommaddhâ Kanjeng Nabi, bâdâ è bingkèngnga mandhârâna Rasulullah, tor tep-teppengnga ollè syafaat udhmana Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri panèka ngèrèng kita berwasilah dâ' Rasulullah ngamri syafaat kalabân maos shalawat. Wah, مولاي صل وسلم دائما. الله، الله على حبيبك خير الخلق. Ngene, Maulana wa sallim daiman. Allah, Allah, ala habibi. Lil qalbi. Huwal habibul turja syafaat. Allah, Allah, likulli aulim nan ahwali ngene, Maulana wa sallim daiman. Allah, Allah, ala habibi khairil khalqi. Ampon saka'dinto bisaos. Moghâ-moghâ teka' sakonè' dhâddhiyâ tambâna paèmodhân, dhâddhiyâ èlmo sè amanfaat. Korang lebbina bhâdhân nyo'on sapora. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.